ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Ubattú aró bála hotá hoiyá manúic honnúa, zibáye Allar híkka dawot de, ar bála amol goré, ar hoóde, becók aññí uggúa musolman ólor bútottu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Tarjumatul Quranil Karimor tamam macayikh wa asatiza wa ahbab wa jami musharikin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja añí onorar samne Sura Ali Imranor torjuma loire házir óiyi. Allah taala toufik dile, incállah, biiznillah, 37 nombor ayat cúru óibo. E ayator maze Allah subhanahu wa taala formadde, فتقبلها ربها بقبول حسن. Yar agottú onora fúni aiccó, kissá soledde Mariyam alaihissalamor waladotor. Te yar agor ayator maze hoó giyé, Mariyam alaihissalamor maa zibá niki accíl, zibáre Imratu Imran hoi Kuranor maze hoiyé Allah taala, Imranor bibi, híba ekkán nozor mainníl, ekkán manos goijjíl, añáttu ze fua óibo, ibáre Mosjide Aksar hédmotolla wokf gorí félaiyum hoiyére. Te híbattú acá accíl de uggúa morot fua óibo buliyére, óiye de uggúa maiyafua. Ziyánor zoriya híba bicí dil mon cúñço goríyére Allar dorbaror maze uzor pec goijjé, beca beci naummit óiye. Iín agottú hoó giyé, Allah subhanahu wa taala e híba dil mon cúñço goríyére beca beci naummit óiye de hén hálotor maze Allah subhanahu wa taala híbar naummidi híyanore kobul loiyére bodoli diyé. Ki hoór? فتقبلها ربها. Hóde Mariyam híbare, híbar robe, híbare faloiya, yani Allah taalaye kobul goijjé. Ki kobul goijjé de en óile, maye zibá Mosjide Aksar hédmot goríballa buliyére ekkán mainníl, ekkán Allar dorbaror maze ekkán manos goijjíl. E manos híyanore Allah taalaye kobul goijjé. E manos híyanolla buliyére Allah taala e Mariyam alaihissalamore Allah taala kobul gorí loiyé. Híba morot fua no óileyo, maiyafua óileyo, Allah taala maare naummit no goré. E Mariyam alaihissalamore Allah taala óde kobul gorí loiyé. Aró ki hoór? Hóde فتقبلها ربها بقبول حسن. Kobulin hasanor añára zubanor maze torjuma óilde bála mote kobul goijjé. Te ehón yián tó ekkán hotá hoó zadde, فتقبلها ربها en hoilé Allah taala híbare kobul goijjé, en hoilé eddúr hotá buzá giyé. بقبول حسن, bála mote kobul goijjé en hoilé, tóile buzá zadde ere bútore kessú hotá asé. Toi híanoré zodi bana torjoma gorí zaigói, be kobulun hasan, ibáre bála moto kobul óiye hoilé, toi híanor mazé ki mofhum asé, ki motolob asé, ín buzá no za. Toi hétolla buli ar ekkenáre lamba óileyo kessú hotá asé, kena hotá tafsirottú aniyaré hoó zar. Incáallah, biiznillah, ammá faida óibo. Bála mote kobul goijjé hoddé yíanor mazé hokkán maana asé. Hondilla hoilé, e Mariyam aláihassalam ibá foida ónor baade ibá yetim boni giyégói, cúñço hále maa baf dunúzon mori giyégói. Te zettót mazé ibá yetim ói giyégói, Allah subhanahu wa taala e maiyafua ibáre falibálla buliyaré hár átor mazé diyé hoilé, muúir átor mazé diyé. Te muúi hoóde ibá yó maar zagar mazé, hádis córif mazé al-khalatu bi manzilatil um hoiyaré. Muúi hoóde ibá maar zagat, héen hoiyaré aiccé hádisor mazé. Te Allah taala ibáre falibálla buliyaré muúir átor mazé diyé, zibá Zokoriya aláihissalamor bibi accíl. Zokoriya aláihissalam Allar nobi, ibár zibá bibi accíl, ibá óilde Mariyam aláihassalamor muúi. Te Allah taala ibáre falibálla buli muúir átor mazé diyé. Ibálla buliyaré zimmadar banai diyé dé, ibáre saá sita goríbálla, ibáre porwaric goríbálla, ibáre falibálla zimmadar banai diyé dé háre? Zokoriya aláihissalamoré, zibá uggúa Allar nobi accíl. Zokoriya aláihissalam ibá Mariyam aláihassalamor dase muúir zamai yó, ar híba uggúa Allar nobi. Tóile hé zobanar mazé insán ókkolor bútore zibá niki ala dorjar insán asé, zibá uggúa Allar nobi, héen uggúa maincór átor mazé Mariyam aláihassalamoré Allah taala falibálla buliyaré, porwaric goríbálla buli diyé. Edda hoté muúi, ar edda hoté muúir zamai zibá Allar nobi. Toi héen ekkán zagar mazé Allah taala ibáre falibálla diyé dé, yián ekkán kobule hásanor ekkán juz. Allah taala ibáre bicí bála mote kobul goijjé hoddé, híanor ekkán hissá yián. Toi híanor zoriya keén yián hoilé, e Mariyam aláihassalam ibáye, maiyafua ibáye, Allar nobi zibá niki ibár zimmadar accíl, Zokoriya aláihassalam, tóile ibáttu din cíki faijjé, híbattu iman cíkke, híbattu tokowa hásil goijjé, tokowar taalim híbattu faiyé, amole sóle, bála bála ham ókkol, bála bála dase ebadot ókkol gorón, iínor taalim, iín beggún hattú faiyé? Hozorot Zokoriya aláihissalamottú faiyé. Tóile Zokoriya aláihissalam dase ibá muúir zamai ónor hásiyote, nobi ónor hásiyote híbar zimmadar boinné, Allah taala zimmadar banai diyé, ziyán baade aiyér wa kaffalaha Zakariya hoiyaré. Híba dase zimmadar ó, fúañti fúañti híba ki ó boinné, ustad ó boinné, muallem ó boinné. Tóile híbare din cíkaiyé, iman adde tokowa cíkaiyé, híbare amole sóle cíkaiyé. Ar ki goijjé? Hóde Allah taala bála mote kobul gorí ar ki goijjé? Hóde ibár Mariyam aláihissalamor dase zedún zoruriyat ókkol, zedún dase insáni hájot ókkol asé, iínoré Allah taala bicí asanir sáte fura gorí diyé. Ar ki goijjé? Ibáre duniyar dase zedún maiyafuain ól asé, hé zomanar mazé zedún maiyafuain ól accíl, beggúnor uore dase kena fozilot diyé, afdolun nisa korar diyé. Hatta ki Allah subhanahu wa taala ibáre fozilotor mazé loi zaiyar hoçé, morotfuaindor bútore ziín niki afdolun nas asé, hítarar fúañti lahek gorí diyé. Ziyánore Allah taala Suratut Tahrim 12 nombor ayator mazé Mariyam aláihassalamor zikir aiccé de ki hoiyé ahérottú, "Wa kanat minal qanitin." Qanitinor mane óilde al-muti'in al-abidina lillahi azza wa jal. Eén hodún manúic ziíne Allar etaat goré, Allar hotáre mane, Allaye zendilla zendilla goitté hoiyé héen héen gorí sole. Arek mane asé de al-abidina lillahi azza wa jal. Eén hodún manúic ziíne Allar ebadot goré. Ziyán loi bála, ibá maiyafua hísabe ibáre hoó foitté de, "Wa kanat minal qanitat." Héndilla hoó foitté ya. Onora zetará Arabir kawayed, grammar zano, tará buzó. Maiyafua hísabe minal qanitat hoó boitto, lekin Allah taala ki hoiyé? Minal qanitin hoiyé. Qanitin ibá lofzó aiyé dé morotfuaindólla. Tóile buzá de morotfuaindór bútore ziín niki asé, bicí ala dorjar mazé foóñiccé, iman ar de taqwa loi, amole sóle loi, ziín bicí insánor bútore kamel insán boinné, ziín niki bicí ala dorjar mazé foóñiccé, héçe bútore Allah taala ibáre uddúa cámil gorí ki hoiyé, wa kana minal qanitin. Te hétolla hoóidde, Allah subhanahu wa taala ibáre bicí bála mote kobul goijjé. Mariyam alaihissalamor fozilotor sombonde ze hádis ókkol aiccé, héçe bútottu aññí kessú boyan gorír. Imam Buhári rahimahullah hádis uggwá rowayat goijjé 3769 nombor, zibár Imam Muslime 2431 mazé rowayat goijjé. Ar hítara baade aró oinno oinno imam ókkole asé hádis iín rowayat goijjé. Hozrot Abu Musa Ash'ari rodiyallahu anhur rowayat, tañí formadde, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, kamula minar rijali kathir, wa lam yakmul minan nisa'i illa Maryamu bintu Imran, wa Asiyatu imra'atu Fir'aun, wa fadlu Aishata alan nisa'i ka fadli tharidi ala sa'iri ta'am. Ar uggwá rowayat aiccé Abdullah ibn Abbas rodiyallahu anhuttu, zibáre Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah Musnad or mazé rowayat goijjé 2901 nombor hádis. Ibár mazé aiyér de, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, afdalu nisa'i ahlil jannah Khadijatu bintu Khuwailid, wa Fatimatu bintu Muhammad, wa Maryamu bintu Imran, wa Asiyatu bintu Muzahim imra'atu Fir'aun. Ar hádis ibár Imam Ahmad ibn Hanbal bade aró oinno oinno aimma ókkole rowayat goijjé, ziínor takhrij Imam Albani rahimahullah Silsilatul Ahadithis Sahiha 1508 nombor mazé goijjé, onora honikottu saite mone sai fariba. Tóile hoitam saidde, sóhi hádis ókkolor mazé fañssúa maiyafuaindór fozilotor sombonde boyan óiye. Fañssúa maiyafuain, iín endilla de, ziín bicí ala dorjar mazé foóñiccé, maiyafuaindór bútore bicí kamel óiye, Allar bicí mukorrob boinné, Allah taalar bicí hásor bútore boinné, héçe duwá maiyafua accíl de, ummote Muhammadiyar agottú ziín niki ummot ókkol guzori giyé héçe bútore. Uggwá óilde Mariyam alaihassalam, zibár de asé ehón kissá soler. Mariyam bintu Imran. Ar uggwá maiyafua accíl de Asiya bintu Muzahim, imra'atu Fir'aun. Firaunor bibi zibá Asiya accíl, yar bafor nam accíl Muzahim hoiyére. E duwá maiyafua agor ummot ókkolor bútore, ummote Muhammadiyar bútore tinnúa maiyafua zikir óiye hádisor mazé. Uggwá óilde Khadijatu bintu Khuwailid, Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor foóila bibi Khadija rodiyallahu anha. Ar uggwá zibá Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor zi Fatima bintu Muhammad rodiyallahu anha. Ar uggwá de Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor bibi Aishatu bintu Siddiq rodiyallahu anha. Ei fañssúa maiyafua, maiyafuaindór bútore iín bicí afzalun nisa. Iín de asé becá bicí kamel óiye hoiyére hádisor mazé aiccé, afzalu nisa'i ahlil jannah hoiyére aiccé. Ei fañs zonor bútore añárar ehón zibá niki kissá soler, Mariyam alaihassalam, ibá yó héçe bútore. Tóile buzá zadde, Allah taala ibáre bicí bála mote kobul goijjé. Tóile asé ibá nizor iman loi, taqwa loi, amole sóle loi, ibá eddúror dorja foóñiccé de. Maiyafuaindór bútore ziín niki bicí kamel boinné, becá bicí afzalun nisa boinné, ibá héçe bútore cúmar óiye. Ar ekkán hotá yiántu dorhari hísabe hoó zar, Mariyam alaihassalamor fozailor babote baáz ki ar ekkán fozilot endilla boyan goijjé de, hoó de ibá jannator mazé zaiyóre Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor bibi bonibó, héndilla hoiyóre boyan gorá giyé. Te híyanor sombonde hoitam saidde, Zedún hádis rewayat gorá giyé híinor sombonde onoráttu honígottú saité mone sai faribá. Imam Ibne Kathir rahimahullah ibá Suratut Tahrim 5 nombor ayator tofsiror mazé kessú hádis ókkol ainné endilla. Ar Imam Ibne Kathiror kitab zibá Al Bidaya wan Nihaya asé, ibár mazé 2 nombor juz, 62 nombor ade 63 nombor sófa, eçé híba ira asé kena hor rewayat ókkol hín ainné. Ziínor mazé asé de, Mariyam aláihassalam ibá jannator mazé yare Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor bibi bonibo hén hoiyare. E hádis iín loiyare estelar goríyare bas kiyé híbar fazailor mazé, híbar fozilot ókkolor mazé híanoró boyan goijjé. Te lekin hotá uán hoitam saidde, zedún hádis ókkol aiccé héndilla. E sombonde eçé uggúa sóiyi hádis nái, hádis beggún zoif. Héçe bútore kessú mouzu hádis ó asé. Te ziyánor sombonde húde Imam Ibne Kathire Al Bidaya wan Nihaya mazé hádis iín nokol gorí baade ahérittu hotá yián hoi diyé, eçé honó uggúa sóiyi hádis nái, iínor sonodor mazé beggúnor mazé nozor asé hoiyare. Ar Imam Albani rahimahullah Silsilatul Ahadith Zaifa 7053 nomboror mazé uggúa hádis iín nokol goijjé, híinor sonodor sombonde kalam goijjé, onorá saité sailé sai faribá. Te húlasa hoitam saidde yián, zedún hádis ókkolor mazé aiccé, Mariyam aláihassalam, héndilla Feraunor bibi Asiya, iín jannator mazé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bibi bonibo hén hoiyare ze hádis ókkol aiccé, iín uggúa sóiyi hádis no, iín beggún zoif hádis, héçe kessú mouzu asé, hétolla iínore etebar gorá no za. Hétolla bóliyare añára mouzu yiánor mazé híinor sombonde añára bohós no goríyum. Yiánore añára Allar elómor háwala goríyum. Yáni hotá híanore yakinor sáte hoó no za, kiyólla sóiyi hádisor mane nái de hétolla bóliyare, hádis iín zoif de hétolla, mouzu de hétolla bóliyare, hían óibo né naki no óibo, yiánor sombonde honíkka héndilla yakini fáisila di no faribó, hían fáisila diya no za. Te yiánore añára Allar elómor háwala goríyum, hían Allah taala behétor zane, hían ki óibo naki no óibo. Hédduror mazé añára hótom goríyum, leháza yiánore añára fozilotor mazé no goríyum. Yar baade ayator mazé uggúa jumla aiccé de, "وأنبتها نباتا حسنا". Ambata zibá niki hoór ibá feéle mazi, ibár masdar óilde embat. Embator maana óilde zominottú, zominor mazé dana lagaiyaré héntu gas fúçai don. Allah taala dana ókkol insáne ziín niki zominor mazé laga, héntu danattún gas fúçai de. Yiánore hoó de embat, gas fúçai diye hoilé anbata. Asól maana óilde yián. Ar ambata lofzó híbare torbiyotor maanalla bóli estemal gorá giyé. Yáni falon, fuain cáindore falon, porwaric goron. Yiánolla bóli estemal gorá giyé. E yiántu, e maana híyan murad. Ambatahar maana óilde ibáre faillé. Arabir mazé hoó de hondilla, أنبتها نباتا حسنا رباها تربية كاملة وصالحة. فتقبلها ربها بقبول حسن, Allah taala híbare bicí bála mote kobul goijjé. وأنبتها نباتا حسنا, ar hoó de híbare bicí bála mote faillé. Añára zubana torjuma óilde bicí bála mote híbare faillé. Kamel bafe insánore falibar, porwaric goríbar kamel mukammal zeén torika asé, hé torika Allah taala faillé. Bicí de asé kina hoó nekkar. Nekkar bone de, bicí dindar bone de, héndilla gorí Allah taala híbare porwaric goijjé. Ar ekkán maana endilla óit fare de yiánor, ibáre bála mote Allah taala faillé, hoó de híbare hondilla goijjé hoilé, híbar cokol surot zeén niki asé, zahiri cokol asé de yiánore Allah taala beca beci cúndor banaiyé. Ar أنبتها نباتا حسنا mazé arekkán maana endilla asé de, híbare Allah taala bicí bála bála rizik diyaré, bicí bála bála rizik ókkol diyaré Allah taala héndilla gorí ibáre faillé. Arekkán maana endilla asé de, Allah taala híbare bála mote porwaric goijjé faillé híyanor, hoó de híbare Allah taala endilla gorí faillé de, Híbaye beci de asé kena hoó, bála adoboré hásil goijjé, iffotoré hásil goijjé, yáni iffot mani pak damoni. Yáni híba de asé beci bála akhlak loiyaré, beci bála de asé adob ókkol loiyaré de kena hoó híba boni aiccé, dhoóñr óiye. Maiyafua de asé kena hoó beca beci pak damon accíl, beci saf sutóra accíl, honókkán de asé kena honókkán bura amol honódin nógoré, honókkán burair uzu honódin nóza, héndilla pak damonir sáñte bála adab adde akhlak loiyaré, héngorí Allah taala híbaré faillé. Ín maana beggún anbataha nabatan hasanar mazé asé. Ahér to arekkán hotá yián hoó zadde, baze mufassirin ókkole anbataha nabatan hasanar mazé ekkán hotá leikké hondilla. Hoóde ibáre jismani tour uore Allah taala hoóde endilla faillé dé. Fuain ókkol, am báfe fuain ókkol de asé kena hoó baré de, cúruttu dhoóñr óde. Hoóde ibá barár mazé de asé kena hoó, oinno fuainottu bec baijjé. Hondilla, uggúa fua de asé, 2 bosóror mazé de no baré de, hé duror mazé ibá hoóde 1 bosóror mazé bari zagói. Ibá toratori dhoóñr óiye. Hé, hoiyaré ekkán maana boyan gorá giyé, anbataha nabatan hasanan hoiyaré, lekin híyanor sombonde añí hoitám kedde uán, ibá sóhi rewayat no, ibá de asé uggúa Israili rewayat, ahale kitab ókkolottu lowa giyé dé. Te hétolla, iín honó sóhi rewayat no, hétolla hoitó sádde híyan de añára yiántun maana híyan murad no loiyum. Bolke de asé ziín niki yar agottí hoiyí, Allah taala híbare beci bála torika loiyaré, beci kamel báfe faillé, híbar cokol surot Allah taala cúndor banaiyé, beci bála bála rizik di faillé, bála bála de asé adob ókkol, akhlak ókkol, híbar de asé iffot, pak damoni, iín ókkol de asé Allah taala híbar fitorotor mazé diyaré, Allah taala híbare héngorí faillé. Yián óilde anbataha nabatan hasanar maana. Jismani tour uore ibá toratori dhoóñr óiye, beci de asé kena hoó oinno fuaindóttu toggúri baijjé, héen hoi zeén hotá asé, ibá sóhi rewayat no, ibá Israili rewayat, ahale kitabor, hétolla híyan añára híyanor etebar no goríyum. Ar uggúa jumla aiccé dé, wa kaffalaha Zakariya. Kaffalahar maana óilde añára zubanor mazé torjuma óilde zimmadar banai diyé. Allah taala Mariyam aláihassalamoré falibálla buliyaré, híbar saá sita goríbálla buliyaré, híbar zorurot ókkol fura gorí dibálla buliyaré zimmadar banai diyé dé haré? Zakariya aláihissalamoré, zibá yar agottú hoó giyé, híbar moór zamai accíl, híbar nekár mazé híbar moói accíl. Toi de asé ki nam hoó, kiyólla ibá yetim accíl, maa baf mori giyé goi, Allah taala moói adde moóir zamair átor mazé diyé, edde hottú de asé ki nam hoó, moói ibáre faillé, ar edde hottú híbar zimmadari ada goijjé dé hone? Zakariya aláihissalam. E ayator mazé ar uggúa jumla aiccé dé, kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihraba wajada indaha rizqa. Mehrab hoi zibá niki lofzo aiccé, yiántu mehrabor maana óilde uggúa hás uggúa kamra, zibáre ebadotolla buliyaré hás gorá giyé. Maincé ebadot goríballa, nomaz foríballa, zikir goríballa, Kuran foríballa, héndilla ebadot goríballa buliyaré ze ekkán zagaré alok gorí bana, góror mazé uggúa kamra, yáto ekkán honó ekkán hás zaga, ziyánoré ebadotolla buliyaré hás gorá giyé, híbare hoó dé mehrab. Zakariya aláihissalame e Mariyam aláihassalamlla buliyaré héndilla uggúa kamra alok gorí banai dil, zibár mazé híbaye táito héçe ebadot goittó. Te yiántu hotá hoán hoitám saidde, ehón zibáre añára mehrab koi, mosóitor mazé moóntu zibá bana za. Añárar urufor mazé mochúr maana ziyán asé, mosóitor de asé mehrab zibá hoi añára, e mehrab híba yiántu murad no. Kuranor mazé zibá niki lofze mehrab aiccé, híbattú murad óilde ekkán hás zaga, uggúa hás kamra, zibáre ebadotolla buliyaré hás gorí bana giyé, híbare hoó dé mehrab. Añára zibáre mehrab koir mosóitor mazé asé dé, ibá murad no, kiyólla hoilé, ze zobanar mazé Kuran nazil ór, hé ottór mazé mehrab ibár wujud no accíl. Híyan ekkán faidalla hoó zar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor zobanar mazé mehrab no accíl mosóitor mazé. Hulafaye Rashidin ókkolor zobanar mazé mehrab no accíl. Sirif kebelar ikká ekkán icára accíl. Imam tíyaito de ekkán zaga, keblar uzu ekkán icára accíl, héçe mehrab banaiya no accíl. Toi yián ekkán alok mouzu, híkka gile lamba ói zaiboi, toó ekkán icára gorí onorare hoóir. Khalifatul Muslimin zibá niki accíl, Al Walid ibn Abdul Malik. Walid ibn Abdul Malikor hélafotor zomanar mazé, híba baccá accíl de zomanar mazé, Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, ibáre Modinar hákem banail, wali banai dil, zimmadar banai dil. E Walid ibn Abdul Malik, ibá táito de Cámor mazé, Suriya, Dimishkor mazé táito, te héntu táiyaré híbaye hukum goijjé, order diyé Umar ibn Abdul Azizore, Modinar mazé, Masjid Nabawir mazé tui mehrab bana hoiyaré. E Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, Masjid Nabawir mazé foila mehrab banai diye. Te yián ekkán alok mouzu, ekká no zair. Húlasa hotá óilde, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zomanar mazé mehrab no accíl, Húlafaye Rashidinor zomanar mehrab no accíl. Tóile buzá de Kuran nazil ódde ottór mazé mehrab zibá niki hoór, mehrab añára ziyánore mehrab hoóir híyan no accíl, duniyar mazé añárar wujud no accíl. Hétolla yiántu mehrab hoiyaré añárar mehrab ibá murad no. Ekkán hás zaga, uggwá hás kamra, zibáre ebadotolla bóliyaré alok gorí hagi, ibáre hoódde mehrab. Te héçe ki hoiyé? وجد عندها رزقا. Zokoriya alaihissalam te mazé mazé dase kena hoó, ibáre saibálla zaito. Híbatte honókkan jinis honó zorurot né, híyan fusár asé goríbolla zaito. Te zaito de héçe gilé mottor deké de kamrar mazé ebadot goré de híyan zaga híyanor mazé, hé rizik ókkol dekér, hána ókkol. Te rizikor mazé asé kena hoó, mufassirin ókkol lekér de híbar dase híballa jahez hána ókkol, toiyar goijjé de asé hána ókkol, híbar dháke dehá zar. Ar dase gula gala ókkol dehá zar. Gula gala dase kena hoó, endilla dekké de Zokoriya alaihissalame bemousumor gula. Cítkale zaile dase cítkale hóranor gula dehá zar, hóranor mazé cítkale gula dehá zar. Ziín niki dase baáre hono bazar ma marketor ma faa no za. Héndilla héndilla gula gala ókkol, bemousumor gula gala ókkol héndilla deké. E yiántu dase kena hoó, rizikottú motolob híyan, yáni hána ókkol, jahez hána ókkol, toiyar goijjá hána ókkol, ar dase kena hoó, bemousumor gula gala ókkol, endilla dase íbaye dekíto. Te dekíyaré asé sual goijjé, قال يا مريم أنى لك هذا. Anna zibá niki asé, annar mana óilde yiántu ainar manar mazé ibá. Anna ibá ainar manar mazé, héni أنى لك هذا mani, من أين لك هذا. Iín tui hoçé faiyós? Iín hontú aiccé toré? Héen hoiyaré sual goijjé. Te sualor juwabor mazé Mariyam alaihissalam juwab diyé de, هو من عند الله, iín Allar torfóttu aiccé. Tóile Allah taala sobob sára, hono mehénnot sára, hono mucakkot sára, ibá Allar ebadotor mazé hámica mocgul táke de héte fare. Allah taala híbaré rizik ókkol firistar áte, héndilla jahez hána ókkol, gula gala ókkol foóñsai dito. Ahérottú ki aiccé? إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Begairi hisabor tofsir yar agottú gorá giyé. Begairi hisab mani, ibár ekkán mana óilde begairi muhasaba. Allah taala baáz maincóre rizik hondilla de, hóde gona sára de. Hisab kitab sára, gona sára héndilla fárot gorí di féla. Ar ekkán mana boyan gorá giyé de age, endilla fárot gorí Allah taala baáz maincóre rizik de de, hóde híbaye gonito sailé híbaye nizor hín nize híbaye goni kul gorí no fare, hédun de féle. Allattú zaré dito mone hoó taré. Ar ekkán mana óit fare yiánor, begairi hisabor, híyan ki? بغير جهد وتعب. Allah taala hóde baáz maincóre rizik hondilla de, hono mehénnot sára, hono mucakkot sára, hono sobob sára héndilla Allah taala rizik ókkol dase kena hoó de. Híbaye hono ham no goré, hono mehénnot no goré, hono ekkán sobob iktiyar no goré. Saá de ki híbar dháke dase kena hoó jahez hána aigiyói, zeén niki Allah taala asé Boni Israilore moidane tin ma di monan de soloba dil. Asmatolla amai di kor jahez. Te Isa alaihissalamor dase dua loiyaré asmatottú kor asé kena hoó sufora loi do. Ek kor jahez hána ókkol amai di, endilla endilla Kuranor mazé aró asé bout zaga ókkolor mazé. Toi Mariyam alaihissalamor héçe yó héndilla jahez hána ókkol, gula gala ókkol dase kena hoó aito Allar torfóttu. Hétolla yiántu dase kena hoó mana, begairi hisabor mana tinnán mana goijjé de bútore ahéri mana ziyán asé beci munaseb. Honnán, hono mucakkot sára, hono mehénnot sára, hono ekkán sobob sára dase kena hoó hána ókkol don. Ehón añára torjuma só ayat 37 nombor ayat ibá. فتقبلها ربها بقبول حسن. Tarfore híbare kobul goijjé híbar Robe. Híbare hoódde Mariyam aláihassalamore kobul goijjé, híbare faloiya Robe kobul goijjé, yáni Allaye híbare kobul gorí loiyé. بقبول حسن, bála mote kobul gorí loiyé. وأنبتها نباتا حسنا, ar híbare bála mote faillé, bála mote porwaric goijjé. وكفلها زكريا, ar híbar zimmadar banai diyé Zakariyare. Zakariya aláihissalam ibáre híbar zimmadar banai diyé. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. Kullamar mana óilde añára zubanor mazé zetobar. كلما دخل عليها زكريا المحراب. Zetobar goillé híbar héçe Zakariya aláihissalam mehrabor mazé. Mehrabor mana goittó hoó ki, ebadot goré de kamra zibár mazé ki asé Mariyam aláihissalamor, hé kamra híbar mazé Zakariya aláihissalam híbare saibálla buli zetobar goillé, كلما دخل, zetobar híbar héçe goillé, وجد عندها رزقا, híbar héçe, híbar hañsé ki faiyé? Rizik faiyé. Toiyar goijjé hána ókkol, gula gala ókkol. Zetobar híbar kamarar mazé, híbare saibálla buli za, héçe saá de, héndilla toiyar goijjé hána ókkol, ar gula gala ókkol, héndilla faiyé. قال, Zakariya aláihissalam hoiyé, يا مريم, ya Mariyam, أنى لك هذا, iín toré hontú aiccé? من أين لك هذا? E rizik ókkol iín, hána ókkol, gula gala ókkol, iín hontú aiccé toré? Hé hoiyére Zakariya aláihissalame sual goijjé. قالت هو من عند الله. قالت, Mariyam aláihassalame hoiyé, هو من عند الله. Hóde rizik iín Allar torfóttu aiccé. Ki juab diyé? Iín honó ekkán mehénnot, honó mucakkot no goróm, honó sobob ektiyar no goróm. Mui ebadotor mazé mocgul, ebadotor mazé mosruf, iín Allar torfóttu aiccé. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Ahér Allah taala hoódde, hóde becók Allah taala zare saá tare hóde hísab kitab sára rizik de. Gona sára, honó hísab kitab sára de. Endilla gorí zete bas maincóre, hóde híte hísab goitto sailé, gonito sailé, goni no fare, héndilla de. Arekkán mana endilla hoilam de, hondilla, mehénnot sára, honó mucakkot sára, sobob sára, Allah taala zare saá tare rizik ókkol de. Híyanore hoó de, إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.